Assalamualaikum, hai semua! Jumpa lagi di channel Yusri. Apa kabar, teman-teman? Semoga kalian dalam keadaan sehat selalu, ya. Bulan puasa tinggal menghitung hari ini. Hari ini, saya mau bikin minuman yang seger, dan ini tuh cocok banget buat ide jualan pas bulan puasa nanti. Namanya ini es buah jadul, atau biasa disebut dengan es koktail. Di sini, bahan-bahannya sudah saya siapkan. Ada pepaya, untuk pepayanya ini nanti saya pakainya cuma setengahnya aja, ya. Kalau satu gelondong kayak gini, kebanyakan kita pakai setengahnya saja. Kemudian, untuk bahan lengkap lainnya. Ini ada buah nanas. Nanasnya saya pakai dua buah, yang nanas madu yang ukurannya kecil ya, teman-teman, tapi pakainya enggak semua. Sama bengkoang. Kemudian gula pasir, ini kurang lebih 400 gram. Ini kapur sirih, satu sendok makan nanti dilarutkan di air. Kemudian ini ada sitrun dari merek kupu-kupu untuk pemakaiannya setengah sendok teh aja. Kalau nggak mau pakai sitrun boleh diganti pakai jeruk nipis atau jeruk lemon ya. Kemudian ada cengkeh dan juga kayu manis. Ini buat aroma wangi di sirupnya sedikit saja dan air secukupnya. Oke, yang pertama saya mau larutin dulu kapur sirinya ini satu sendok makan. Kemudian saya mau larutkan sampai penuh satu gelas. Fungsinya air kapur sirih ini buat ngerendam pepaya biar pepayanya itu kalau udah dimasak enggak cepet hancur ya. Jadi pepayanya itu keras kalau udah direndam di air kapur sirih. Nah ini diaduk dulu terus kita diemin Kalau larutannya ini endapannya itu sudah ke bawah. Nanti air yang beningnya yang dipakai ya teman-teman. Nah ini tinggal diaduk dulu aja. Kalau sudah diaduk sisikan sekarang saya mau potong dulu pepayanya. Untuk pepayanya pakainya setengah aja. Kalau satu itu nanti kebanyakan ya teman-teman. Ini ukurannya satu kilo lebih sih. Untuk buahnya teman-teman boleh nambahin lagi kayak misalnya kasih melon. Terus kalau misalnya dikasih nata de coco atau pakai biji selasi itu boleh banget biar komplit gitu ya isi es buahnya dan pemakaian kapur sirih ini biar pepayanya kalau pas dimasak itu nggak hancur kalau nggak pakai kapur sirih juga sebenarnya sih nggak apa-apa cuman jadinya itu lebih minyak gitu ya kalau udah dimasak pepayanya jadi saran saya sih pakai kapur sirih aja biar hasilnya juga pepayanya itu nggak banyak pas dimasaknya enggak ngaruh sama rasa juga sih cuman teksturnya aja jadinya lebih keras gitu teman-teman enggak gampang uh, rusak pas dimasaknya Kalau pepayanya udah dicuci bersih, sekarang pepayanya mau saya potong-potong. Kalau teman-teman punya kerokan buah yang bundar itu boleh dipakai. Kalau pakai pisau bergerigi juga boleh. Kalau nggak ada semua, pakai pisau biasa aja dipotong kayak gini juga nggak apa-apa, nggak masalah ya. Tinggal dipotong kecil-kecil sesuai selera. Nyari pepaya hari ini tuh lagi susah. Jadi di pasar itu saya nyari banyakannya itu sisa buah yang masih hijaunya belum banyak yang warna merahnya kata penjualnya sih belum ada bongkaran kiriman lagi gitu ya jadi ini tuh dapatnya mungkin ini warnanya jadinya agak orange gitu ya nggak merah banget tapi nggak apa-apa ini walaupun nanti dimasak juga kan dipakai air gula jadi nantinya manis Es buah ini pas banget kalau pas bulan puasa Minumnya ini es buah jadul kayak gini Es koktel gitu ya nama bekennya Ini rasanya tuh manis Terus ada sedikit asam juga Karena kan nanti ada campuran dari sitrunnya Jadi sitrun itu buat nambah keasaman ya Kalau teman-teman gak mau pakai sitrun Boleh nanti diganti pakai lemon atau jeruk nipis Ini enak banget, seger banget Sudah jarang yang ngejual es buah kayak gini gitu ya dan ini buahnya boleh disesuaikan, boleh dikasih biji selasi atau nata de coco, rasanya ini jadinya lebih komplit ya teman-teman. Untuk nanasnya ini saya nggak pakai semua, hanya beberapa potong aja biar nanti nggak terlalu banyak buahnya. Kemudian, bengkuangnya ini saya pakai satu buah. Ini dipotong dadu juga, sama gitu ya. Pokoknya, ukurannya disamain aja sama buah yang lainnya, nggak terlalu besar, nggak terlalu kecil, atau bebas aja, sesuai selera teman-teman aja. Kalau mau potongan buahnya seperti apa, nah ini bengkuangnya saya pakai satu buah. Ini juga nanti hasilnya jadinya banyak banget ya, teman-teman. Ada buah e, pepayanya, ada bengkuang, ada nanasnya. Pokoknya, ini isinya lumayan banyak rasanya juga segar banget jadi wajib banget buat teman-teman kalau mau bikin pas nanti bulan puasa atau bisa juga buat ide jualan nanti di bulan puasa kalau untuk bengkuang sama nanasnya ini nggak perlu direndam di air kapur yang direndam itu cuma pepayanya aja nah ini udah saya potong semua buahnya sekarang saya mau rendam dulu ini pepayanya ini yang dipakai yang air yang atasnya aja ya yang beningnya nanti dicampur lagi sama air biasa kita tuang air rendaman dari kapur kemudian ditambah air lagi sampai pepainya ini cukup terendam diaduk merata dan ini tuh didiamin dulu direndam di air kapur ini selama kurang lebih satu jam ya teman-teman Kalau sudah direndam nanti dicuci bersih dan ditiriskan. Ini sudah saya cuci bersih juga dan sudah ditiriskan. Sekarang kita lanjut lagi buat bikin sirupnya. Nah, sirupnya ini untuk pemakaian airnya. Pemakaian airnya saya pakai 2 liter air. Kemudian dikasih gulanya yang 400 gram pakai gula pasir. Kalau bisa gula pasirnya yang warna putih ya biar nanti hasil es buahnya itu jadi warnanya beningnya tercantik gitu ya, teman-teman. Terus jangan lupa dikasih cengkeh dan juga kayu manis. Nah, ini direbus terlebih dahulu sampai airnya mendidih ya, teman-teman. Ini saya aduk dulu dan saya biarkan sampai airnya mendidih. kalau udah mau mendidih ini saya mau masukkan yang pertama yang kerasnya dulu yang bengkuangnya. Nah, ini bengkuangnya saya masukkan terlebih dahulu nanti didiamin dulu, direbus dulu sebentar, ditutup ya sampai kira-kira sebentar aja sih, 2 menit sampai 3 menit gitu ya, teman-teman. Sampai mendidih lagi kemudian baru dimasukkan nanasnya. Untuk rasa manisnya ini kalau teman-teman ragu 400 gram itu boleh 300 gram dulu kalau misalnya masih kurang manis boleh ditambahkan lagi nah ini sudah mendidih lagi yang terakhir kita masukkan pepayanya kita masukkan terakhir pepayanya terus direbus sebentar aja sekitar 2 menitan baru nanti dimatikan kompornya ini dimasak sebentar aja ditutup gitu ya sampai airnya sedikit mendidih tuh baru nanti dimatikan kompornya jangan terlalu lama takutnya malah jadi terlalu kematangan gitu ya pepayanya kemudian ini matikan kompornya terus yang terakhir saya mau kasih sitrun ya ini sitrun merek kupu-kupu ya teman-teman jadi untuk pemakaian sitrunnya setengah sendok teh aja kalau teman-teman nggak -teman mau pakai sitrun boleh diganti pakai air lemon atau air jeruk nipis apinya ini udah dimatikan ya pas sebelum ngasih sitrunnya ini tinggal diaduk aja ya teman-teman tinggal di wadah aja ditaruh di wadah nanti kalau sudah dingin bisa dimasukkan di kulkas atau boleh dikasih es batu untuk langsung penyajiannya nah ini tuh warnanya cantik ya ada warna kuning ada warna merah dan juga warna putihnya kalau boleh ditambah biji selasi juga boleh biar makin komplit warna-warninya es buah jadul ini di daerah saya itu sedikit ya yang ngejualnya udah beralih sama es buah yang kekinian gitu ya teman-teman kalau di kota kalian ada juga nggak sih yang jual es buah kayak gini ini tuh enak banget rasanya manis terus ada sedikit asamnya juga ini seger banget apalagi kalau misalnya dikasih es batu wah ini tuh seger banget pas banget kalau nanti pas bulan puasa minumnya es buah koktel ini kalau untuk jualan ini boleh dikemas di wadah plastik biasa gitu ya teman-teman atau misalnya pakai wadah cup. Nah, kalau di sini biasanya untuk harga es buah jadul kayak gini, harganya tuh kisaran 8.000 sampai 10.000. Tapi kembali lagi di harga modal yang sudah teman-teman beli ya, tinggal dihitung aja berapa gitu karena kan harga di sini sama di kota teman-teman mungkin harga buahnya itu beda-beda ya, jadi menyesuaikan aja. Yuk, teman-teman, cobain resep es buah jadul ini. Bahannya juga gampang, ya. Ada di sekitar kita, dan cara buatnya juga mudah, bisa kita lakukan. Untuk teman-teman, kalau misalnya mau jualan sore hari, pagi harinya ini persiapan buat masak dan bikin es buahnya. Jadi, tinggal pas sore hari itu habis asar, udah langsung buka dasaran jualan es buahnya. Nah, ini saya mau wadah di gelas cup kayak gini. Kalau untuk penyajiannya, teman-teman boleh pakai gelas cup kayak gini. Pakai pouch juga boleh, atau pakai kemasan plastik biasa juga boleh. Tinggal disesuaikan aja. Pastinya, di bulan puasa itu banyak yang ngejual takjil, makanan, minuman, dan juga es buah. Kayak gini, es buah juga kan banyak macam, ya. Teman-teman, gak ada salahnya buat nyobain es buah jadul kayak gini. Videonya sampai di sini dulu ya. Semoga video kali ini bisa bermanfaat dan bisa teman-teman praktekkan di rumah. Kalau kalian suka dengan videonya, bantu like, komen, dan juga share di sosial media yang kalian punya. Subscribe dan aktifkan loncengnya biar kalian update video terbaru dari channel ini. Terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai dengan selesai. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya di resep dan ide jualan ala dapur Yusri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.